Dapot nung maglimus ko pin, daptan yu ita sanang agyang ing matalik yung diling kakaluguran e na abalu, ban manatiling makalihim. Ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan makalihim, ablasanan na kayu. Nung manalangin na ko man, e ila apusan ding ipokrita. Maburi lang tatalakad at manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban keta akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu. Isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing kekong Ibpa a manakit ing sablang mararapat king makalihim, iya ing mablas kekayu. Neng magayunu kayu, e ko maslam a lupang kawangis ding ipokrita. Lakad-lakad lang lupang danupan, ban keta abalu ring sablang tau king magayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Neng magayunu ko pin, manimu kayu at manyukle miyamasamas. Kanita, e ra abalu reng aliwa king ikayu magayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung atsu banua ing makibalu. Ing Ibpang manakit king daraptan mung makalihim, yang mablas keka. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, magrasyang gatpanapun kekayu ngan. Kumusta ko pu? Malungkut ko pu ata itsura. Kumusta ko pu? Yan, mayap mu naman pu't masalese. Uling sabi tamu pin, God is good. O yan, sobra-sobra, God is good. Tutu ne man pu ini. Wa, dakal man daratang a problema, pero nung maglalawe tamu, mas dakal no man ring grasya. Amen. Amen. Ne pu, lawen yu na. Sabi ku pin pu nandin migmisa ku keni king San Juan Bautista, mayayari ne naman ing bulan, mekapit na ne naman ing banua. Ne mu, dakal man susulungnan, pero lawen yu, akakabyusan tala ngan king saup at lugud na kekatamu ning Dios. Palakpakan tayu pu ing Ginu na parating mayap kekatamu. At lupa ko pa talagang malungkut. Sige na pin, nung pung kasiping yu ngeni, baba ya, pakisabi yu keya, atin ka mang pagdalanan, malagu na ka man. Nung pung lalaki ne man, atin ka mang pagdalanan, masanting na ka man. Sige pu, pakisabi tamu karela. Nanu pu ing sabi yu? Deng pung EMDC pu, ta pung daramdaman ku la, lawala e. Atin ka mang pagdalanan, kalbu na ka man, ngana na pu keni. Ali mu, atin taman pagdalanan, pero kayabe taya ing Dios na kapilan man kekatamu e maglakwan. Amen. Amen. Atyu tana pu king Miyerkules ning 11 a Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin pu, ngening aldong iti pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Luis Gonzaga. Ya pung Gian pu, piesta na karela. Ne pu, kaya mikisuyu ya pu, mipalit kami ngeni. Ne pu, piesta na. E da ko pu ikat karen. Ha, baka magdala ne mu pung taura. Ne pu. Anyway, ngening aldong iti, nanu pu ing malyari tamung bakalan? I Aling Bebang, lagyu la mu pu reni ing imbento, ne pu. Potang atyu ya king pisamban at king kabanalan, kulang na mu, sikloran no ngan at kuskusan reng santung keyang pupuntalan. Dapot kauli na bale, o ita, mamurait ya king titinda na. I Apung Kulas, buri na potang sinaup ya, balu da ngan ring kabarangay na. Mimimua ya pa ken, potang e mebanggit ing lagyu na, ne pu. I Kong Berting, ala naman pung mikabalagyu kareni, ne pu. Potang dakal a tau, atin kaganaka. Pero potang garugut na no retang mismung kamag-anak na, lalu na rugu retang alang pisasabian king bie, atin karoko ugali karela. Kaimutan to the highest level ing papakit na rugu karela. Sounds family? Yes, ne pu. Madakal tamu balung ating makanyan a ugali. Itang maganaka la mu, itang mayap la mu, potang ating manakit. In short, pakitang tau. Ne pu? O kaya mayap la mu, potang ating kapalit karela. Fake mu ing gagawan dang kabanalan at kayapan. E la tutu, itang gagawa lang masanting ba maglupa lang mayap at banal, to the point na fake mu ing karelang gagawan. Ing aus pu karela, paulit-ulit neng sinabi ning Ginu, hipokritu, o hipokrita, ne pu. Balu yu pu, ing hipokritu, menibatan ya king amanung Griego, hupokrisis. Among nanu ya pu ita? Hupokrisis meaning to play a part or to pretend. Kaya kanita, ing aus da kareng hypocrites, ya pin pu reng actors. Nung nukarin, mag-play certain act. Nung nukarin, atin lang pu-portray certain character. Aliwa ita mag-pretend la na itang makanita. Balu tala pu reng artista. Ne pu, aliwa naman talaga ing sariling bie da. Pero potang atyu no ketang eksena, kailangan pangatawanan de ita. They pretend to be ketang nanu ya man ita. Their words and actions are only for show, so that people will admire them, ne pu? In short, pakitang tau. Kaya e na makapagtaka, yan mu naman ing sasabian na ning Ginu king kekatamung ebanghelyu. Pakitang tau, hipokrito. At nung e ku pu magkamali, uling neng minsan, talagang mayayakit kekatamu iti anting tau. Karin ya naman mebuu ing metung a sikat a kanta. Na balu ku panualan taya o pekiramdaman ta ne, ne pu. Banal na aso, santong kabayo, ne pu. Pakitang banal, pero asal hayop. Ne pu, makanita ya kanita. They pretend to be holy, but on the contrary, they act strangely. Antimo la mung santo, pero sapak no man karinatan pangatau. In short, e la tutu. Balat kayu mu ing sablang gagawan da. Iba ang sinasabi ng bibig sa nilalaman ng puso. Banal na aso, santong kabayo. Ne pu, at mekad, nung mesulat ne kanta ing kanta ngeni inyang panaun nang Jesus, metung ya naman kareng maralas nang kakanta, lalu na potang karungut no reng patura na ngeni king kekatang ebanghelyu. Well, e ta naman pu kakaila, balu tamu ninu ing patura na. Reng Pariseo, eskriba, reng makatua nang balen kanita. Ne pu, king aliwang ebanghelyu, akit ta naman pu reta. Ngeni, bakit ku pu sinabi reti? Uling yan ing paganakan na kekatamu ning Ginu ngening aldong iti. Sana, nanu man gagawan tamu, lalu na arapan na at arapan da reng kaparatang tau, tutu at manibatan keni. E mu pakitang tau, nune talagang ugaling tau. Amen. Amen. Ne pu. King ebanghelyu tamu pu ngeni, ibat kang San Mateo, dimdam ta i Jesus, mamie yang babala kareng alagad na ampon kekatamu tungkul king pamaging e tutu. Uling reng eskriba, Pariseo, ampong makatua na ning balen kanita, maralas makanyan ing gagawan da. They do everything for show. Ating pamagkunwari. Potang magayunu la, pabalu da ngan kareng sabla, ban maglupa lang makalunus at pagbiliban da la reng aliwa. In short, ban mayakit la mung mayap, gawan da ita. Potang mangadi la, dapat ating manakit karela. Ban kerita, sikat la, isabian da la. Pero sabi tamu pin, mangadi la, pero malaut ing pusu da king Apung Ginu. Ang balu ya pu ikatang, they are the great pretenders. Ninu pu kasi migkanta kareta? Platters? Yes. Nanu pu? Platters. Very good. Ne pu. Itang great pretenders. Ne pu. Ne pu, itang gagawan na lang mamayap, dapat papalto da iti kareng aliwa. E da agawang pasalikut. In short, palabas mu ing gagawan da, ban maglupa lang mayap, ban itas do reng sarili dang bangku. At keni pa king yatu, sabi na pin ning Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo, tinggap da na ing kayablasan da. Show ngan karela ing e gana-gana. Alang sinseridad, angga la mung pangkilwal ing gagawan da. Kaya nga ustu pin, hipokrito, they just pretend king nanu man gagawan da. Buri dang pupurian da la reng tau, at mimimua la potang ating pupuna karela. Nung usu mu pu kanita ing Facebook, mekad reta-retang taung Nanu mung gagawan da, pu-post da king Facebook, baluntul la mung mayap kareng kalupa dang tau. Ne pu, atin yang sobrang tinape, binye ne king magpalimus, sabian na, hashtag doing good today. Itang memie ya mung ditak a barya rugu king metung a anak, nanung sabian na, hashtag share your blessings. Ala naman pung marok, ne, ing pamandapat mayap. Gustu pu ita, mayap ita. Pero itang pangalandakan mung dinapat kang mayap, ban mamagani ka mung kapurian kareng aliwa, ita ata ing problema. Amen. Amen, ne pu. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, sana pu, e tamu mangari kareng Pariseo ampong eskriba, o ring makatwa na ning balen, king pamandapat tamung mayap, king pamanalangin tamu, o king pamagayunu pa. Nung magsilbi sana, gawan tamu ketang tahimik a paralan na ating kalausan a pamilubluban. Amen? Amen, ne pu. Dapat manibatan king pusu tamu. Ring galo tamu dapat sincere la. Ne pu, sincerity of the heart matters. Ita pu ing kailangan tamu neng minsan. Dapat, kapag may ginagawa tayong kabutihan galing sa puso, talagang bukal sa ating puso. Hindi lang pakitang tao or to impress others. Kasi pu yan ing malilianing ngening kasalukuyan. Sana, kapatad, gawa kang mayap, ne pu, ika namu ampo ditang tau nga itay mikabalu. Ne pu, sa paggawa ng mabuti, ihanda ang sarili. Ne pu, sana itang sincerity kekatamu, itang genuinity kekatamu, e milako. Kaya ing hashtag tamu pu ngening aldong iti, hashtag sincerity is the key. Malyari tayu pung ulitan. Hashtag is the key. Be sincere in everything you do. Yan pu ing kabaliktaran na ning pamaging hipokrito. Itang tutu at sincere ka king gagawan mu, lalu na king Apung Ginu. Ngening panaun a ini, uling impluensya na pu ning social media, ginawa kang mayap king metung a tau, kailangan ma-post pa. Ban dakal la ring mag-likes, dakal la ring views. Imbis na mekasaup na ka, gewa mu pang panakit at ing kabilyan da rugu ring kapara mung tau. Ay naku, sana e pu makanyan ing gagawan tamu. Ne pu, kaya nanu ing hashtag tamu? Sincerity is the key. Potang mangadi tamu, potang magayunu tamu. Maralas pu ini pung ebanghelyu tamu ngeni, babasan tayu, patse kapilan? Miyerkules de Ceniza. Ne pu, yan ing ebanghelyu tamu. Ing pamagayunu, pamanalangin, ampo pung pamamie limus. Reng three pillars of Lent. Ne pu, na balu tamu. Ngeni, nanung paganaka na kekatamu ning Apung Ginu? Sana kareng panalangin tamu, kareng pamanggawa tamung mayap, mayayakit mu naman ita king kekatang pamibie-bie. Nanu pung buri kung sabian kanini, our prayer should reflect who we are. Sana, e mu la kabud balu reng egana-ganang nobena, e mu la kabud balu reng santu, e ka mu mapangadi, potang atyu la ring dakal a tau, ne, sana mayayakit mu naman keka ing nanuman pangadi mu. Ikwa ya pu ing buri kung sabian, yes or no? Yes. Kaya kapatad, nanu ya pu ing hashtag tamu? Sincerity is the key. E taya pu buri reng eskriba, Pariseo, ampong makatwa na ning balen uling hipokritu la, e la tutu. Sana ikatamu, e taya pakiapusan itang makanyan a ugali. Kaya bilang pamupus pu, malyari da kung lakwanan metung a assignment. Yes or no? Yes. Simple ya mu pu ing assignment tamu. Gawa tamu pung metung a kayapan na nung nukarin ita mung taung ita ing makibalu. In short, gawa kang kayapan a makalihim. Ikwa ya pu? Yes. Gawa kang metung a kayapan na ika mu ampo itang taung ita ing makibalu. Male mu ketang gewa mu nga ita, ing grasya na ning Apung Ginu lalu mung tanggapan. Siksik, liglig, o, Kapampangan ko pin, umahapaw pu kanu, ne? Pero nanu ing hashtag tamu? Sincerity is the key. O, palakpakan taya pu ing Ginu na mayap kekatamu. Talakad tamu pu ngeni. Pakamalan kung anak ning Dios, ing saguling penandit, kalingwan tala reng ebinang maulagang bage-bage keti king yatu. Iangat tala reng kekatang pusu king Ibpa tang atsu banua, king Ginung Jesus a kapatad tamu, at ing Espiritu ing talapamie-bie. Kaybat ning balang kayadwanan, nga tamu ngan manalangin, Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ulitan taya pu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang anak ning Dios a mebinyag king lagyu ning Santisima Trinidad, manatili sanang tapat tutupad king batas nang Kristo at mika kamalayan king alang kupas nang pangangatyu ning Santisima Trinidad, kapamilatan ning grasyang makapagbanal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing intensyon ning kekatang pakamalan a Papa, ing makaigpa nang kapigaganakan karing kalulu tang kapatad, maging personal tala sanang kapigaganakan karing sablang aldo ning bie tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang padre de pamilya, kambe ning masapsap a lugud, itanam da sa karing sabla rang anak ing lugud king Dios. Anung kenu ila ing pekakatawan na para karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kekatamu ngan makatipun keti, ilele ta pa mu ing kekatang letian at ketasan, mabiasa tamung mikakalugud at maging ganap a komunidad ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. O Ibpa ming atsu banua, uling Ibpa ka, bibili mi ing sabla ming kapanaligan keka. Kapamilatan ning kekang Espiritu, alilan mu ring mangasias ming pusu king pusu ning pakamalan mung Anak, a mete para kekami at manaya kekami ikeng palpikasala. Ban ayatad na kami king ganap mung kapamisanan ning lugud. Anung nu, ikong atlu, mabibie kayu metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, saupan mu ke sanang tuki king alimbawa nang San Luis, at parating lumapit king Eukaristia, kambe ring pusung malinis king pamikasala. Katmuan mu ke sanang labis-labis karing kekang kanuanan, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ipabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, mabie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang payani, at sosopan kapamilatan ning alang likat dang panalangin, ban maging mabie king tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino, kekaming obispo, i Pasiano, ing kekaming obispo emerito, ding sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaing subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe reng apostol, at ding sablang banal, i San Luis Gonzaga, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud keng Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan. At pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu matula talang panganan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu. kasalanan. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan. Ibie mu kekami ing kapayapan. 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 Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakanan mu kami king tinape ning bie. Saupan mu na ke man sanang sumuyu ka kekang timawa king pamikasala. Kapamilatan ning pamanuki mi king alimbawa nang San Luis, asundu mi sanang gagamitan ning bie mi king pamipasalamat keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, misasane king kakaluluan, samantalang e naman magpabaya. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu.